Ingnek te un-e lo dei. Kopi pusi kangnek re ma pulote dei. Jo laso comment langtha jo. A video kebanai ke ne. Anke alang kechipu pulo nephan views nangpa-ongdun apot. Thank you so much to. Oh, la ada kilu Facebook use ta dola. Nang video ne nang ke-share pi pu bate kalangji nangsi. Nang alongsi kelang arleng ongpo, nanglisi famous po, nangliphan si hala kopiloma pupo engagement ta nanglisi hai longpo. Anke non ke kalite nelisi keselam, nanglitum a video en, nanglitum video lam ningje kechokche thang aron damde, halaso video en pensi neli ke nang ke-edit dun, nang edit dun pensi nelisi keselam lapen neli methangsi ke-post. Konatsi nanglitum le neli views le nangli long evang lang, la-an kilu ta dolang ta BJP jindabad, jindabad pu hangdun kong athut sa la joklu. Hala 50 toka ron krai mat. Bhari kethek ketinkok lo, 50 toka ka poisa longdun lok ma lasi kethek o long o chetinkok le. Amo angve sa la dut sa la. Ingnek tek tu ra de la. La-an amo angve ta dolang ma Facebook use ta la ho. Ta jindabad, jindabad pu BJP longdundun atum lason pen nak le la ho. Lake lahenlo arleng kethe kecho atum ta. Thang kachini ave atum si arleng kethe cholong ra lo, keporhi degree kedo atum le keman kali, arleng kethe keman kali BJP atum along ke. Lahenlo he Article 244A ta chinine detlo, Karbi Anglong hemprek kevan nang kelong nang, kopi aphansi Karbi Anglong hemprek kehang ma, halahai ta chinine detlo lasi. An amo angve atum le jo, langtha jo laso arloso comment he. A video keselam ke ne, anke nephan nangchoro thu, thank you so much to. Oh, dunia rok, oh, nangchoro lo melo. Nangli views longle lake nesi longji, athe nelisi selam, neli video, lapen nelisi a video ta nelisi ke-upload. Jongsi nangli keselam a video neli nang ke-share pidun pu abang ke kalang lake nanglisi longji lake de joklu sarpi. Ata nephansi Gaurav Gogoi lapen J I Kathar atum kana tangka lo nangphan nangpi puset lang ta, tangka, tangka longlo di, nangka long ke jat ta nangnelo ke di, tangka si sop chondet po ke di. Tangka chok-etji setame asontin along ke tangka kechun-et-e. Chinilo po. La matha damnon. Lasi ke sisi non election si nangtum longchotji. Election pardanglote kam si avelo. Karbi Anglong hemprek kelongtanglo pulote kaidingpi ke longpo lake. Free si un-elo. Longtanglo ahormu ke var si un-elo, free si un-elo lasi. J I Kathar aphan ke neke support lo, kaita neke ning samlo, lasi ning kethelo. Nangtum BJP longdun la alomso apor la Tata Mobile pen ne long kethap hangdun jo chole kopilo kelongpo ke. La election ahut pharo sisi pharo hini ni nangron krai nangkaidingpi chun pu ma. Nangsomar, nangsomar arni han chematha thelo. Amo angve sa lo de tu tiri. Hala video kebonai basi nek tu kara lo de. Nephansi joklu nangtinkoklo bon. Nang share pidun ara nang views long-opo dei. Joklu sarpi sa la. Facebook use ta han ta views kelongji komatlo ne, a video kepost komatlo ne, a video keselam komatlo ne, chichinine. Hala nang photo dodunkok aling le nang views kelongji kalilo, hala nang video, hala nang voice mate nang se dodunkok aling le nang views kelongji kalilo lake joklu tut. La amo angve ta Facebook use hai ma sa la. Plang please anta lam ningje, thank you do. Nephansi bhikhari do. Nangsi bhikhari lo, poisa longdun ara de, poisa chorungdun ara ke, ne poisa ta nangne thang na nangne. Ne menang chokomaipo, ne menang choklempo, ne menang chodampo, ne menang apunji pensi hem le chikim ta, gari le chenam ta, jat le klem ta ne menang apunji choklempo chongdatpo la pensi ne kereng bomlo, chobomlo, non ta dambomlo. Nang ke BJP along jindabad, jindabad pu la pharo isi hini ajoine nangri chirungdun nangri nangri chiru nangri harjak lap ta lake nang hem chun-e lake chinilo bo lake. Nangsi bhikhari lo, poisa chirungdun langtha jo, laso comment jo langtha don tu nek tung ra dike tut sa la, la amo angve ta Facebook use dun hai sa la. Thut therak re ma lam nang ningjedun ta. Choklo ta, chorolo nephan, thank you so much pu nangpu apot jo. Don.